Halo guys, saat ini aku berada di mana? Di bawah tebing ini menuju eh, air terjun bongbongan menyan. Kalau warga sini tuh menyebutnya itu air terjun bongbongan menyan karena terletak di bawah tebing yang sangat curam kayak gini guys tuh. Lihat tebingnya guys ya. Tuh. Jadi ini saya menuju ke air terjun itu harus menelusuri bawah tebing yang sangat curam ini guys. Tuh lihat tuh. Nah ini, tuh, nah ini guys. Tuh, aku di bawah tebing ini yang sangat curam sekali tuh lihat tuh. Tuh. Iya kan? Nah, sebentar lagi nyampe lokasi ini air terjun yang langsung nih airnya dari ketinggian gunung, sumber mata air di pegunungan nih jernih.